Ekukhuleni kwethu mna bendingumntana katata. Ndimthanda kakhulu utata ngeyona ndlela imangalisayo. Yena ke usista wam uthandwa ngumama kakhulu, umama engafuni nova ngaye. Sikhule singabo bantu ke bamonelanayo, bangavaniyo ngenxa ibe omnye ethandwa ngumama, omnye ethandwa ngutata. Okay, mandiqale ndixolise mntanam ngoba ndikuxelela ubumenemene. Awunabrother nasister, qha ndandinoloyiko loba bumhlawumbi ndivele ndaya straight ekuxeleleni ube ndim umamakho, wawuzoba nemibuzo emininzi. Ndaqonda uba mandiqale ndenze nje izinto endizawuzithetha kuwe ezizawukwenza uba usondele kum. Bendifuna ukwazi nje uba uphi nje because ndiworried ngawe. Ndifuna ukwazi uba uphi, so ndicela uba ndifowune. Ngena! Ndiyathemba ukuba mini ndize kuya. By the way, ndingumyeni kaNosipho. Myeni kaNosipho? Eh? Awuhamba myeni kaNosipho, Nosipho uthatha nini nawe? Eh? Uyafuna ahlale phantsi ithethe okanye ndiphume etyala? Come in. Hayi bo, mehlo amadala. Mehlo amadala. Yeyona nto ungayithetha leyo. Ufuna ndithini kanti? Ndikuteketisa? Or ndikubeleke? Ayikho kaloku into endingayithetha kuwe. Khona usuka phi? Kaloku wazimkela wena, ndihlala nawe. Khona uyazela phi le ndawo? Ubani okukhombise le ndawo? Ndazimkela. Suyibhuda, suyibhuda. Mna ndagxothwa. Hayi wethu, masihlale phantsi singabe sithetha simile. Ocacisa kakuhle le nto yakho ithethayo. Uzothini ke ngoku apha? Owubuyele nendaba yomtshato? Uzizele, uzisile emtshatweni? Mna apha andizange uzotshata. Into edibene nomtshato andiyibali noyibali. Wena mele uba uvuyela kwale nto yokubana ndibe lapha ndithethe nawe. Otherwise into ebendizoyibuza apha yile yokubana yintoni le ibalulekileyo ngomtshato? Nizofumana imali kulo mtshato, kwenzeka ntoni? Kho nto nizoyiwina nina? Yinto engapha kwemali ke le ndizayifumana. Njani uba yinto engapha kwemali? Ayicaci. Uthini? Asoze uyazi. Soze ndikuxelele mntu. Tommy. Oh. Nandibetha Tommy. Andikubethi ndakunqanda amandla. Ufuna ntoni Tommy? Eh? Ufuna ndenze ntoni ukuze ubone uba ndiyakuthanda? Mandla ndingothobile ndingulizi mna. Tobile uyandiphambanisa Tobile mani. Tobile uyandiphambanisa Tobile ndiyakuthanda. Ufuna ndini? Eh? Ufuna ndini? Tobile, Tobile ndiyakuthanda Tobile. Ndiyakuthanda fondini. Ufuna ndini? Eh? Ufuna ndini Tobile uyandibetha ngo. Hmm? Ubeka isandla kum ngomntu wam ngo. Mkam. Ndiyabuya. Ndiyabuya. Linda Thobile. Ndibulale Thobile. Mandla ndizukwenza loo nto mna. Azuyenza. Ugqiba ndibetha apha Thobile. Bendingakubetha bendinqanda mos. Ubundibetha, undibetha njani? Bendinqanda Mandla bendingakubethi mna. Ubunqanda. Wendenza laa nto ubunqanda Thobile. Bendinqanda. Yena Thobile, ndibulele. Andizuyenza loo nto mna. Thobile. Andizuyenza loo nto mna. Oh, azuyenza. Ne? Ndizakwenzela udlela lula ke. Zam. Zam Thobile. Zam. Mamela. Mamela apha Thobile. Ungazuphinde uyenze le nto ugqiba uyenze va. Andizuphinda. Ndakubulala va. Andizuphinda. Uyandiva? Ndakubulala yava. Andizuphinda. Cela uxolo. Ndicela uxolo. Cela uxolo mina itsho. Ndicela uxolo mina. Andizuphinda itsho. Ndicela uxolo mina. Andizuphinda. Ungaphinde va. Andizuphinda. Ungaphinde undicaphukise va. Andizuphinda mani. Ungaphinde va. Andizuphinda. Ungaphinde yava. Andizuphinda. Ndicaphukisa mani. Ndicaphukisa mani ndena mani. Andizuphinda mani. Xolo. Xolo. Xolo mngam. Xolo mngam andiziphinde. Mani andizuphinda. Xolo ma. Xolo. Nawe uyandicaphukisa mani. Ungaphinde undicaphukise va. Ungaphinde undicaphukise va. Ungazuphinde. Ungazuphinde nanini na va. Xolo. Mandla. Mandla. Mandla boy. Kutheni omncinci kangaka boy? Mandla. Kutheni omncinci kangaka? Kutheni utye iipilisi wayehla omncinci? Mandla. Hayi man boy man, ayifani nawe man loo nto man. Kwenzeka ntoni man? Hmm? Jonga mamela boy va. Jonga kwekho. Ungawari yava. Uzakhulu ube mngakangame va. Uzafumana uthando mandla kwekho va. Uzafumana uthando ungaxhalabi kwekho va. Uzothandwa mandla. Uzothandwa va. Ewe kwekho. Hamba boy. Hamba boy. Hamba mandla boy. Hamba mandla boy. Hamba boy. Hamba baby. Utheni le? Hmm? Hawu uyalila xolo. Xolo va. Usulile manje. Into eyenzeka nathi idibane noSiphithi umngane wam. Wabendichazela uba yonke le nto ibisenzeka. Lo mntana xa ebeqhwasha nje ebaleka zonke iindawo ebehlala kuzo ebehlala ne-boyfriend yakhe. Boyfriend leyo ibim-abuse imbetha ikwenza konke. Wabendixelela uba wena ukhona and ndifuna ukudibana noNosipho and nam bebefuna udibana nawe. Yandicebo elihle kodwa elo. Since sawukhona ndizile apha kuwe, ndifuna ukukuchazela. Umntana ona-16 um-abuse umbetha ukwenza konke, umbethelani emncinci. Emani, ndiphendule. Umbethelani uSipho? Mntayam, izinto phakathi kwam noNosipho bezicomplicated ngeyona ndlela enzima. So, udibene njani naye uNosipho? It was 2 years back. Andikhumbula kakuhle. Ndandisendleleni emsebenzini ndisandumfumana. Ndambona nje ingumntu olaqalaqazayo. Ingumntu nje lost etown. Ndaya kuwe. Emveni kokuba ndiye kuye sancokola. Kwamnandi. Kodwa lathi liphela usuku lwangaloo mini. Waphela sele lapha kum. Ayingekho into endandingamenzeli yona. Ndandimthengela zonke izinto ezintle azifunayo. Ndimtyisa, ndimenzela yonke into ayifunayo. Kodwa mna namhlanje andiyazi ndimenze wam. So, xa sithi umenzela konke akufunayo, umnika konke emnika, khawundixelele kakuhle kakuhle, yintoni engaka umenze yona? Andiyazi nam bhuti omdala. Andikayazi mna namhlanje. Awuyazi. So xa ungazi, khawucinge ucingisise. Do you still remember laa mini ondigxitha ngayo apha endlini? Laa mini ndihamba iimpahla zam ndiziphethe ngeplastiki. Kunetha phandle. Ndakhangela iindawo zokulala ndazifumana. Ndathi xa ndibuya ndicinga uba mhlawumbi uzawundikhangela undifumane kodwa zange uzihluphe ngaleyo into. Zange undivulele nondivulela koba busuku. Amathontsi emvula andinetha onke esitsho apha esiqweni laa mvula ngalaa mini. Ndavuka ekuseni ndilele emnyango. Ndicinga fanisa uba uAmos noZizipho bazawuthetha nam xa besiya esikolweni, but bathini? Bathi cwaka bengandihoyanga, bengathi abandazi. Which means abantwana bakho bafuze wena. Usisingcoli. Bendicinga fanisa uba ungumzali. I so wish into yobana. Ubunabantwana ababhadlileyo abanengqondo. Xa ndiyakubona into yokubana awusazi uba nabo. Kwa aba unabo ingqondo ayikho isemaqatheni, nifuzene nje. Ndifuna ukuchazela ke sisi into yokubana wam umzali ndimfumene. And I'm so glad into yokubana ndikwazile ukuthetha naye. Ithini nto uthetha ngoku Nosipho? Mama kumfumene? Ayindim na ngoku mama? Okay, bucifanisa into yokubana soze ndimfumane umamam. Bucifanisa into yokubana uzoyotsho egoqweni ungandichazelanga inyani. Ndimfumene wam umzali and wandichazela yonke into. Uyabona laa sathana unguNompilo. Cuma uzozenza clever ngam kuwe. Uzamfumana. Now that umazi ke ngoku mamakho. Uhleli into la. Ungawari. Andihlelanga apha qha bendize uzoxolisa intliziyo yam. Bendisafuna ukukhupha imbilini yam edala ndiyibambile apha kum. Awunayo irayithi yothetha nam kanje. Ndimdala. At this point, nangule situation sikuyo, kunyanzelekile ndithethile. Ndiyayazi ndimncinci, but ndothetha kude ndiyofika apho ndifuna ukuthetha khona, ndiyoqina apho ndifuna ukuqinela khona. Oh. Mamela ke sisi. Cela uphakame uhambe uye kumamakho. Ufike umbuze umbuzo. Ubuze uba mama undixelele na into yoba uyagula. Uyagula kaloku mama. Cela uhambe kuyomfilela ngendlela agula ngayo. Khululeka Nosipho. Ke leyo into andifuna uyikholelwa. Kanti uzayikholelwa. Cela ukhululeke uye kumamakho. Uhamba apha endlini. Yazi babe, kule ndifuna ukuxelela yona. Uyabona la ekhaya sikhuliswe ngumama. Utata ebengasihoyanga utata. Besoloko enxila. Buya ngobusuku oko. Soloko ndibetha umama. Xa funa imali mama ambethe, amthuke. Ungenisa amangazana endlini kodwa ukhona. Yonke le nto ndiyibukela leya yenzeka phambi kwam. Xa ndinqanda mama, xa ndinqanda utata andibethe. Ade bandiyekisa nesikolo. Like, Tata bembetha mama every day oko. Bephangela bathi besingayazi imali yakhe nje. Oko sisela uyasela. Xolo sukhala. Andiyazi nangoba kwenzeke njani uba ndibe saphile nangoku bendiba ngeke ndafa kudala. Because into endidlule kuzo zinzima. Nzima nyhani. Xolo. Xolo Mandla, xolo. Sukhala sikhona thina bangani bakho. Siyakuthanda. So ubuthetha into yakudala. Ngiyafana ungithandi wena nje. Hayi bo ndiyakuthanda. Ngiyandithanda. Sho uyandithanda. Ewe ndisho mntu wam uba ndiyakuthanda. Ngilahlile mos Sbu. Awusibu yipast. Sho. Ewe ndisho akuphinde ulive ndithetha ngento noSibu phakathi. Okay, ngibam. Uzandihug. Ngiyandithanda yebo. Ndiyakuthanda nam. Cela unganishiyi yebo. Soze ndikushiye. Ntombi, ngiyabuya bo. Oh, okay. Yeah? Okay. Okay. Yonke into iza kwenziwa nguwe. Ndifuna abantwana abayi-11. Uyava? Uzawubhatala. Xolo manje ndiyabuya pha. Hlala ndinde ya. Khululeke. Yethu uzoba indlu yakho eziroom zingaka. Uzoba neroom yakho nabantwana babe neroom yabo. Yava? Sokwenza yonke into. Uyaphi ke ngoku? Bendiyosela amanzi. Uyosela amanzi. Ucotila ntoni ke ngoku? Yintoni wachwetha? Bengafuni ukuphazamisa. Ungafuni ukuphazamisa? Njengoba ndithetha ungangoyi. Bengafuni ukuphazamisa kaloku bendifuna ukuva noba ndibela cala. Lelo ngomxeba lo mfekile mntana Nosipho. Ewe ndiyavuma. Ndimfelile Nosipho. Kodwa kuyo yonke loo nto sengase andibona how sorry I am kuye. Bra ndicela ubuza. Ingaba uyamazi uNosipho uphi na? Ungenza ngolu hlobo. Cacile kuninzi okwaziyo ngayo. Ndifuna nje udibana naye mna andibone how sorry I am kuye. And futhisi ndicela undixelele uba yonyani le buyithetha yokuba uNosipho ngumyeni wakhe wena. Loo nto yenzeka njani? Nyanga yinye uNosipho ndisandokuphulukana naye kodwa wena sowutshatile naye. Caceba, ininzi into ongayazi ngoNosipho. Ininzi into funeka uyazile ngaye, andinokwazi umfumana. Ndicela ukubuza, ingaba unayo into yokwenza nosisi lo ebeke wezakho uNompilo? Nompilo? Nompilo ebeke weza wadibana namntu? Ewe, ebeke weza apha 2 days uNosipho esandokuhamba. Uthe bekumane emjonga xa engena ephuma apha emlandelelela.